Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Енре пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шӑпине татса пачӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 130 хваттерлӗ ҫурт хута кайрӗ. Ҫӗнӗ пӳрт уявне ҫӗнӗ хуҫасем ҫитес вӑхӑтра паллӑ тӑвӗҫ. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурта 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ. Строительство компанийӗсем темиҫе хутчен те улшӑннӑран ҫурта ҫӗклесси вӑраха тӑсӑлнӑ. Республика правительстви лару-тӑрӑва сӑнасах тӑнӑ. Строительство министерствинче ӗҫлекенсем объектра пӗрре мар пулнӑ. Пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсемпе канашлӑва пуҫтарӑнса чылай ыйтӑва татса панӑ, документсене пуҫтарма пулӑшнӑ. Халӗ кунта шыв, ҫутӑ кӗртнӗ, хутса ӑшӑтмалли тытӑм вырнаҫтарнӑ. Мӗн кирли йӑлтах пур. Строительство ӗҫӗсене «Гарант» компани нумаях пулмасть вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.